Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ni veiqaravi na loma ni matanitu na minisita, na veitabana duidui. Vakabula tiko yani na veikorokoro, vakabula tiko yani na veiyatu yanuyanu, na veitikina, na veimataqali, na veiyavusa, vanua ni cakacaka. Vakabula tale tiko yani kei Viti raraba tale vakadua na mataka nikua. Veibeka na vanua iko sema tiko mai kina, na veiaua, na 11 ki na 12 na veimataka, miracles do happen, gauna vata vaqo. Ni dau sema mai, vakavinavinakataki tiko nomuni solia, biuta vakatikitiki dua na gauna, vanua beka ni cakacaka, vanua beka ni gunu ti, vanua beka ni gagade, veibeka na vanua iko tiko kina, sema tiko beka mai nomu loma ni motoka. Taura tiko na gauna oqo mo kidavaka nomuni bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu nomuni dau nanamaki mai. Vinaka vakalevu na nomuni dau sema mai, nanamaki ka namaka tu na program vata oqo na veimataka. Vakavinavinaka levu ki na veiliutaki na Mai TV, na director Stanley Simpson, vakakina na CEO Mrs Rachel Vulaono. Ni rawa ni vaqo e dua na program na Miracles Do Happen, na isevu i Viti na gauna nikua. Rawa ni dau mai masulaki kina na noda leqa, leqa cava ga. Leqa vakavanua, leqa vakalotu, leqa vakavuvale, leqa kece ga e rawata taudua ga na Gone Turaga o Jisu. Taura tiko na gauna vinaka oqo. Vakavinavinaka for the non-iTaukei speakers. I would like to take this opportunity to welcome you for joining us, and also thank you for giving your time, for giving this 1 hour that we are about to go through, to join us in the throne room. Whatever problems you're going through, sickness, financial, marriage, whatever kind of problem, thank you for joining in this morning. Thank you. If you have your text request, if you have your prayer request, you can join us. You can send your text through. Like every morning, me vaka na kena ivakarau ni se bera ni da tekivu tiko na tauri na qiri, na qai lai tauri tiko beka na gauna na oti toka na veimama ni aua. Vaka na kena ivakarau na kei veimataka, e dau masulaki tiko e tolu na ulutaga. Au kidavaka tale tiko ga na nodrau bula na italatala qase, kidavaka tiko na bula ni talatala qase Onesimo Rogers, vakakina na bula ni talatala qase Tauva ena mataka nikua. Keitou na veivuke masu tiko na mataka nikua, masulaki tiko na vanua, na matanitu kei na lotu. Sureta tiko na bula ni talatala qase Rogers me liutaki kedatou ena masu na mataka nikua. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami tacake vakayalo vei kemuni Turaga ni mataka vinaka ni siga nikua. Dina nomuni vosa ni kemuni kaya Turaga na ka kece ga me vakaraitaki vei kemuni na tagi, na cei kei na masu. Turaga baleta na vakacegu kemuni solia Turaga e uasivia na ka kece ga rawa ni vakasamataka rawa na tamata ena dela ni vuravura oqo. Turaga keimami sa masulaka, cabora vei kemuni Turaga na neimami vanua lomani qo Viti Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni loloma. Dina Turaga Jisu Tamaqu, lako curuma neimami vanua Turaga na mate tarai vuravura. Keimami vakavinavinaka vei kemuni ni mataka vinaka ni siga nikua Turaga ni sega ni dua na bula e kau tani. Keimami sa masulaka, cabora tale kina vakadua vei kemuni Turaga na yasana e 14 ni neimami vanua na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu bera na qai ubiraki na nomuni dra. Turaga vinaka vakalevu Turaga ni kemuni Turaga Jisu Tamaqu, o ni sa ia na veivakabulai, ni sa ia na veimaroroi. Turaga keimami vakabauta Turaga ni kemuni sa kauti keimami mai Turaga vanua oqo. Father, we believe that you will take us through. Vinaka vakalevu Turaga ena siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga mera na maroroi na noqu Kalou Turaga na neimami yasana e 14 na siga vinaka nikua Turaga. Turaga na matanitu e tolu neimami Kalou sa masulaka Turaga vei kemuni Turaga. O Kubuna, Burebasaga Turaga kei na Tovata ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni veimaroroi, na kena veiliutaki na neimami Kalou. Au sa masu na noqu Kalou, nomuni vosa ni kemuni kaya, ira sa turaga tu sa mai vei kemuni Turaga. Turaga o koya e beca na nodra ilesilesi, e beca na nomuni ilesilesi. Ia au sa masu Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua na noqu Kalou Turaga. Ena dela Turaga ni turaga o ni kacivi ira kina Tamaqu, mera na qai vakaturagataki kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni qai solia vei ira na vuku, na yalomatua na noqu Kalou, na vakatulewa duadua ni matata. Turaga gauna dredre Turaga lako curumi tu oqo, au sa masulaka. Cabora vei kemuni na noqu Kalou Turaga na kena liutaki na koro, liutaki na mataqali, na yavusa, na itokatoka ni neimami Kalou Turaga. Sa masuta ga, sa kerea na vuku mai vei kemuni kei na yalomatua mai vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na neimami Kalou Turaga, au sa masulaka. Au cabora vei kemuni na noqu Kalou Turaga na 195 na tikina Turaga e tiko neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu, au sa masulaka ga, kerea vei kemuni Turaga me qai ubiraki na nomuni dra me na maroroi Turaga na veika e saga tu vu ni ca Turaga na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veikorokoro, au sa masulaka Turaga na 1193 na koro ena neimami vanua Turaga, na kena veituraga ni koro. Au sa masu na noqu Kalou, vinaka vakalevu Turaga na gauna oqo Turaga, me Me ra na maroroi Turaga, me maroroi Turaga na lewe ni vanua. Me ubiraki na nomuni dra savasava. Ena siga vinaka nikua Turaga na yavusa, na itokatoka, na mataqali neimami Kalou, keimami sa masu vei kemuni. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga keimami na sega ni cegu oca Turaga. Me keimami na dulaka tiko yani vei kemuni Turaga. Na bula ni neimami vanua baleta keimami vakabauta Turaga. Na vinaka na taucoko na talei Turaga neimami vanua. E tu duadua ga vei kemuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua au sa masu Turaga, au sa kaciva na nomuni dra. Me na ubiraki kina Turaga ni neimami vanua lomani qo Viti. Ena siga vinaka nikua Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga. Na kena veibaravi Turaga, na kena veiuciwai, na kena veibuca noqu Kalou, na veidelana Turaga. Na veisasalu Turaga Jisu Tamaqu, na veika o ni sa vaiyautaka tu kina neimami vanua, keimami sa masulaka. Cabora vei kemuni Turaga na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu, ni qai vukea Turaga na lewe ni vanua Turaga Jisu Tamaqu, na kena manidiataki vinaka, na kena maroroi Turaga na siga vinaka nikua. Kena vakayagataki vakamatau na noqu Kalou Turaga. Keimami sa kerea ga Turaga na nomuni veivuke Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua, vinaka vakalevu Turaga na veimatavuvale. Vinaka vakalevu ni dua na itekitekivu vou Turaga o ni mai tekivuna tiko vei keimami. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu, me keimami dabe vakamatavuvale, me keimami masu na noqu Kalou, me keimami vakasaqarai kemuni Turaga na siga vinaka nikua Turaga. Keimami vakavinavinakataka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni mai caudre tale na cina. Turaga noqu Kalou Tamaqu, dua na gauna Turaga keimami rawa ni kaya Turaga, keimami masuti kemuni Turaga, keimami lotu Turaga mai na tebe ni gusu i keimami. Ia gauna oqo Turaga vinaka vakalevu ni keimami sa rawa ni dabe vakamatavuvale. Me lesu tale Turaga na vanua Turaga o kemuni Turaga vinakata me keimami tekivu kina na vanua oqo Viti. Ena siga vinaka nikua Turaga, na sasaga kece na ivu ni ca keimami cudruva neimami Kalou Turaga, na dau caka e sausau, na dau mateni Turaga, na yalo ni dau butako Turaga Jisu Tamaqu, na yalo ni dau yalewa, dau tagane tu neimami vanua. Keimami cudruva Turaga me vakatikitiki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu me keimami na ubiraki maroroi ena ligamuni matau sa dau dina. Qo Turaga na neimami masu, masu ena yacamuni Jisu, na isoro ka ivakabula. Emeni. Jiova neimami Kalou, keimami sa cabora vei kemuni na matanitu o Viti. Masulaka vei kemuni na nodra bula na liuliu ni noda vanua, na Turaga na Peresitedi, George Konusi Konrote. Sa masulaka na nona bula Turaga. Mai na buradela ni uluna ki na qetete ni yavana. Turaga ni tara na nona vakanananu, na nona bula. Ke tu beka eso na tauvimate, au sa cavuraka ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa ubiraka na nona bula ena nomuni dra savasava. Na bula nei First Lady, o ratou na gone, na makubudra, na nona vuvale, na nona valenivolavola, na nona veiqaravi. Au sa cabora vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka na nona bula Turaga na Prime Minister, liuliu ni matanitu, Honourable Jose Voreqe Bainimarama. Turaga, mai na buradela ni uluna ki na qetete ni yavana. O Turaga ni qai veiliutaki na nona bula. Ubiraka na nona bula nomuni dra savasava ena mataka vinaka ni siga nikua. Na nodratou bula na lewe ni vuvale, o ratou na makubudra na Kalou, ratou na isolisoli na Kalou, na radini vale, na nona valenivolavola Turaga, na nona veiqaravi, tu na veika e vakasamataki, tu na project me achieve-taki. Ni takoso tiko qo na tamata, takoso tiko qo na cagilaba. Turaga, ena lako mai na osooso ni vakasama, Turaga ni qai tuvana vakamatau na nona vakatulewa na Kalou. Baleta kemuni, nomuni na yalo ni qase, nomuni na yalo ni gone. Vinaka vakalevu Turaga ni na takoso, ni na basika, ni na cakacaka mana na Kalou, na nona bula Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka na nona bula na vo ni cabinet ministers e 14. Na nona bula na ministers, na assistant ministers e ciwa. O ira na permanent secretary 21. Turaga ni qai na nodra bula ni veitokonitaka na kena qaravi na matanitu o Viti. Na vanua ko ni sa biuti ira kina, ko ni sa lesi ira me ra veiliutaki ena gauna oqo. Curuma tiko na nuiqawaqawa ni bula ni veiqaravi vakailavo na noda matanitu. Mami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Turaga ni ko ni biuti ira ena gauna oqo me ra veiqaravi veiliutaki. Turaga ni qai solia vei ira na vuku, na kila ka, na yalomatua, vakasama mai vei kemuni. Comaraka na mata ni yalodra Turaga me ra kila ni ra sa i kemuni na ivurevure ni veika kece ga. Ena mataka vinaka ni siga nikua, nodra bula na to ni veisaqa, na speaker ni palimedi na Kalou. Sa cabora vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Cabora vei kemuni na nodra bula na cakacaka vakamatanitu, na kena veiqaravi. Nodratou bula na komisina ni ovisa, komisina ni vanua ni veivakadodonutaki, komada ni mataivalu, o ira na kena liga ni walu, liga ni veiqaravi, o ira na kena turaga ni valu, turaga ni ovisa. Turaga, au sa cabora nodra bula vei kemuni ena mataka nikua. E tu na veika e taketetaki me qaravi. Tu na veituvatuva eso ni veitabana vakamatanitu, na vei agency, na vei department, na vei unit na Kalou. Turaga, ni veiliutaki na Kalou. Ni takoso, ni vakacoka. O, ni cakacaka mana Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua, tu nomuni vosa tukuna, kalougata na matanitu ni sa nona Kalou ko Jiova, kei na mataqali ni sa digitaka na nodra ivotavota. Turaga, na mataka nikua, mami vakabauta, mami vakadinadinataka ni matanitu o Viti e nomuni. Kemuni na kena budget, na kena ituvatuva, na kena vakatulewataki, mami sa laiva vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, cabora tale ga na nodra bula o ira na vei state owned entities, public enterprises. O ira na kena vei board of directors, o ira na kena vei CEO. Masulaka vei kemuni na vei embassy ni vanua o Viti, na veivanua mai valagi na Kalou. Na kena sagai me dau kau mai na veivuke eso vakailavo, vakaiyau, ena kena qaravi na matanitu o Viti na Kalou. Mami sa laiva vei kemuni. Sega tale dua na vanua mami rai kina. Mami tacake kina na nomuni ulunivanua. Baleta mami kila na nomuni vosa tukuna, o ni tukuna vei keimami, dou tacake na ulunivanua sa dau taka mai kina na neimami vukevuke. Turaga, na ulunivanua e curuma tu na matanitu o Viti, sa rauti kemuni ga mo ni mai vukei keimami ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, mami sega ni vakararavi na vuku, mami sega ni vakararavi na kila ka, mami sega ni vakararavi na qualification ni tamata ko ni digitaka me ra veiliutaki. Mami vakararavi vei kemuni duadua ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Nomuni vosa tukuna, so era vakararavi ki na qiqi ni valu, so era vakararavi ki na ose. Ia ko i keimami, mami sa vakararavi vei kemuni, Jiova na neimami Kalou, ena mataka vinaka ni siga nikua. Rokovi dokai kina na yacamuni, yacamuni Jisu na neimami iVakabula. Dear Lord, as we come before you this morning, Father, we remember the churches. Father, we remember the different Christian denominations. Father, we pray for the leaders in the ministry. We pray for the general superintendent in its own ministry, Father. Father, we pray for the Qase Levu. We pray for the different churches that are out there, Father. We pray for the traditional and all the churches that are out there, Father. We pray. Father, we pray for wisdom. Father, we pray for direction. Father, we pray for honesty and integrity. Father, we pray for good leadership. Father, we pray that this is the time that all the churches, all the denominations are needed to come together, Father, to pull their resources together and seek your face, Father. The Bible says, Father, this is a time to come back to you. Because we have strayed, Father. We've turned away from your word. We've turned away, Father, from your eyes, Father. And we've sought and we've seek other things, Father. Father, I pray for the leadership. Father, I pray for the people that those are in authority, Father, that they will lead their flock, Father, to your pasture, Father. We pray for the Methodist Church. We pray for the Catholic Church. Father, we pray for the SDA. We pray for the AOG. Father, we pray for the LDS. Father, we pray for the kingdom. Father, we pray for the CMF. We pray for all the denominations, Father, that are here in Fiji. Father, we know that we only have one manual, which is the Bible. We may have different ways of worshiping you, Father. We may have different names. We may have different methods, Father. But, Father, in your eyes, we are one. Father, we commit the church. If there's a time that all the churches need to pull their resources together, Father, this is the time. We need to come together, Father, because the prosperity of this nation, the healing of this nation, Father, is upon us, your children, Father. And Father, we pray that the sooner we realize that, the sooner, Father, we come back to you. Father, the sooner we seek your face, Father, your eyes will be upon us. Your eyes, Father, your ears and your soul, Father, will be with us. Father, we remember all the churches. We pray, remember, Father, that whatever they are doing, Father, that we will pray, we will fast. Father, we will be kind to each other. Father, this is not a time for internal bickering. This is not a, Father, to be pointing fingers at each other. This is not the time, Father, to be saying that you guys are doing this, you guys are doing that. Father, this is the time that we must come together as a nation. We must come together as Christian brothers and sisters, Father. And remember, we seek your face, Father. Father, we pray. Father, we ask, Father. Father, we pray for all the problems that we are facing, that the churches will be united. The churches will come together as one. The churches will be come together in one unity, Father, to seek your face. Thank you, Father, that you will be with us. Thank you, Father, that you will give us the wisdom. Father, you'll give us the heart. Father, you'll give us the kindness. Father, you'll give us the togetherness that is required. Father, we remember each and every one that are joining us this morning from different churches. Father, we pray and we ask all this in Jesus' name. We pray and we say, amen and amen and amen. Sa mai cava toka ya na imatai ni wasewase ni masu ena mataka ni siga edaidai. Me vaka na kena ivakarau, sa da na vakarau ladeva sara yani na ikarua ni wasewase ni masu na mataka nikua. Na kena masulaki tiko na imatai ni ulutaga, na masulaka tiko Talatala Qase Rogers, na kena sagai tiko ga na veivakabulai se na healing from the pandemic. Na kena masulaki tale ga o ira na tauvimate tiko me ra recover. Masulaki tale ga na tamata kece era cakacaka tiko me ra ubi tiko na dra i Jisu. Na ikarua ga ni ulutaga, na masulaki tiko ira kece na tu na frontline, ira na veiqaravi tu na tabana ni bula, tabana ni veiqaravi na defense, na Ministry of Defense, na ovisa, na mataivalu. Masulaki tale ga na kena sagai tiko na veivakacokonaki na cagilaba o Harold, rehabilitation. Kena ikatolu toka na dot point toka nikua, o ira era sa vakaleqai sara ga nodra bula me baleta na vakailavo, sa sega beka na cakacaka, sa sega beka ni ka mai vale. Ena masulaki tiko na ikarua. Ikatolu ni ulutaga, Na qai masulaki tu kina na noda bula vakailavo se na economy. Masulaki na matanitu, na private sectors. Masulaki na vei business houses. O ira na, me masulaki tiko vua na Kalou, me dolava na katuba, me veivakarautaki, veisotavi. Vakabibi tiko na airline industry se na tourism industry. Ni vakarau tiko meda sema tiko na ikarua ni wasewase ni masu. Vakadua tale, au veikidavaki tale vakadua na mataka nikua. Kidavaka tiko na nomuni bula. So beka vei keda sa lai tu yani valagi. So beka lako vakacakacaka, lako vakaqito, so e lako tu vakagadi. Iko sa lai tao tu. Vinaka vakalevu na sema mai ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni gauna. Vinaka vakalevu na gauna vata kemuni dau nanamaki mai kina ena mataka ni siga edaidai. Na miracles do happen na mataka nikua. Da sa na ladeva sara yani na ikarua ni ulutaga ni na wasewase ni masu, ni bera ni oti tiko oqo, sa na qai ciqomi tiko na qiri. Dua vata mai kei keitou ni sureta tiko na bula ni talatala qase Rogers me kauti keda yani ki na imatai ni ulutaga. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga na gauna e curuma mai kina Turaga neimami vanua Turaga. Sa i koya na mate Turaga ko tara tiko Turaga na vuravura, Turaga na coronavirus ena siga vinaka nikua se COVID-19. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga me yaco mai na siga nikua Turaga, sega ni dua na mate. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga Jisu Tamaqu ni kemuni cakava tiko ga na ka ga o kemuni ga noqu Kalou ni rawa ni cakava ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu mai na 18 Turaga na case Tamaqu eratou a positive Turaga. Vinaka vakalevu Turaga noqu Kalou Tamaqu e 15 sara mai gole tale i vale. E tolu ga Turaga sa ratou vo tiko na siga vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka vei kemuni Turaga. Father God, thank you for your healing. And thank you, Father, that you continue to do the things that only you, Father God, can do. Hallelujah, na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka. Vinaka vakalevu na veimatavuvale Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ko so Tamaqu era mai test noqu Kalou Tamaqu. Sa ra lesu tale i vale Turaga. Ratou le tolu Tamaqu ratou sa vo tiko na siga vinaka nikua. Turaga kevaka kemuni sa cakava vei ratou na le 15, kemuni rawa ni cakava tale vei ratou na le tolu Tamaqu ratou se vo tiko ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ke sa masulaki, cabori vei kemuni Turaga, keimami vakavinavinakataka vei kemuni na nomuni yalodina, baleta o kemuni kaya Turaga ni keimami sega ni yalodina, kemuni yalodina tu ga Turaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai levu. Sa masulaka Turaga, cabora vei kemuni Turaga neimami vanua. Turaga me sa na ubiraki na nomuni dra Turaga ena siga vinaka nikua. Turaga ke tu beka Turaga so Tamaqu e tauvi ira tu Turaga, dodonu beka Turaga mera na lako mai Viti. Turaga au sa masu na siga vinaka nikua Turaga mera na delaytaki na noqu Kalou Tamaqu me kakua tale ni dua Turaga na new case Tamaqu me tara ni neimami vanua ena siga vinaka nikua. Sa kaciva na kaukauwa ni nomuni dra. Turaga me na ubiraki kina Turaga na bai kei Viti ena siga vinaka nikua Turaga. Na iyalayala kei Viti Tamaqu me sa na maroroi Turaga ena qeteqete ni ligamuni matau sa dau dina ena bogi ena siga vinaka nikua. Turaga au sa vakavinavinakataka vei kemuni. Masulaka cabora vei kemuni Turaga. E so Tamaqu noqu Kalou Tamaqu era testaki tiko Turaga. Ke tu tale beka ga e so Tamaqu era lako tu noqu Kalou Tamaqu e tarai ira tu Turaga na symptom Tamaqu ni COVID-19. Au sa masu noqu Kalou Turaga mera na qai kau mai Turaga ni vakayarayarataki ira mai Turaga na vanua cava mera lako kina Tamaqu mera lai testaki na noqu Kalou Turaga. Me kakua tale ni toso Tamaqu na mate oqo ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni a tarova ga Turaga na 18. Turaga keimami vakabauta na siga vinaka nikua ni na yaco ga i kea ena siga vinaka nikua. Turaga au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu me kakua tale ni toso Turaga. Kakua tale ni toso na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Turaga sa kaciva na kaukauwa ni nomuni dra mera na ubiraki mera na maroroi Turaga. E so Tamaqu noqu Kalou Turaga ratou na vo ni le tolu se vo tiko. Lomataqaya tu beka na matavuvale, au sa masu Turaga ni qai solia vei ira na yalo ni vakacegu. Turaga mera vakasaqarai kemuni mera masuti kemuni. Baleta sega tale ni dua Turaga era ni kauta tani. Vuravura saga Turaga na kena iwali era sega ni kunea rawa. E keimami vakabauta tiko e dua na yaca e kaya na nomuni vosa ni soli mai lomalagi, vuravura, rukui vuravura me rawa kina na bula, sa i koya na yacamuni Jisu. Ka keitou vakabauta na mataka vinaka ni siga nikua ena vakabulai iratou tale le tolu e se vo tiko na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu noqu Kalou na aua vinaka oqo me na qai laveti rokovi dokai kina na yacamuni. Masu na yacamuni Jisu na isoro kai vakabula. Jiova na neimami Kalou, keimami sa cabora vei kemuni na nodra bula kece sara na frontliners era veiqaravi tu na noda vanua o Viti vata tale kina kei vuravura. Levu era sa sacrifice taka tu na bula ni nodra vuvale, so era biubiu tu mai. Sa oti qo e vica vata na vula na Kalou. Era sega tu ni sota vakavuvale ena vuku ni veiqaravi ko ni kacivi ira kina na Kalou. Turaga, au sa masulaka na nodra bula mai na bura dela ni uludra ki na qete ni yavadra. Ubira na nodra bula ena nomuni dra savasava. Ena mataka ni siga nikua, o ira na nasi, na vuniwai, o Turaga, o ira na veiqaravi na ovisa na Kalou, na mataivalu, kei na cakava caka na screening na Kalou, na veivanua era veitosoyaki kina na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na turaviti ira, lumuti ira, ubira na nomuni dra savasava. Ena mataka vinaka ni siga nidai, Turaga, au sa masulaka na nodra bula, Ko ra vakacacani na Cyclone Harold na Kalou. Haleluya. Masulaka na vanua o Kadavu, masulaka na vanua o Ono-i-Lau. O mai Matuku, na yasayasa Moala. O ira mai yasayasa vaka-Ra na Kalou. Na vanua e tatara kina na cagi. Au sa cabora vei kemuni na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu Turaga ni ko ni dau vagataka na draki, ko ni dau vosa kina vei keimami. Ia Turaga, mami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ni yaco tiko ga na nomuni lewa. Au sa masulaka na nodra bula era vakacacani kina. Vinaka vakalevu Turaga, mera kidava, mera kila ni kemuni se bula tiko na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, ni na solia vei ira Turaga na yalo ni ra, mera kila tiko ni kemuni, ko ni veiqaravi tiko, ni cakacaka tiko. Yaco tiko na lomamuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa cabora vei kemuni. So era kau tani vata na nodra vale. So era mai vakaleqai na nodra cakacaka. Turaga, e tu na veika mera lako curuma na veisiga. Sa mai tavutu, sa mai tao na bula. So na vuvale sa mai sotava na dredre na Kalou. Sa biu na cakacaka, Turaga. Sa sega na inuinui, sa sega na ivurevure ni lavo. Turaga, ni vakadeitaka na mata ni yalodra. Ni ra masulaki tiko ena siga levu nikua. Ni dua tiko na inuinui. O kemuni na neimami inuinui na Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, ni qai rimaitaki ira mera vakararavi kemuni, ka nuitaki kemuni duadua ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, nomuni vosa tukuna, au sa vakararavi ga ki na nomuni loloma ena mataka vinaka ni siga nikua. Me dua na ka mera kidava. O ira sotava tu qo na dredre, ni nomuni loloma dau vo na veimataka kece ga. Na nomuni loloma e sega ni oti rawa. Na nomuni loloma ka mataliataki na dela cecere mai Kalivari. Na nomuni loloma o ni tucake tale mai kina ena ikatolu ni siga. Na qaqa Turaga ni loloma ya. Me ra vakila ko ira era sotava tu qo na dredre, ni kemuni bula tiko na Kalou, ko ni sa cakacaka mana tiko ga vei keimami ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, mami sa vakarokorokotaka, mami doka na yacamuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami na tucake tale ena lako curumi tiko na veivakacokotaki ni na tu kina na veigagadre eso ni bula vakailavo. Turaga, vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na veiliutaki, ko ni na vakacoka me yaco tiko na lomamuni ki vei keimami ena mataka vinaka ni siga nikua. Rokovi dokai kina na yacamuni. O Turaga, na yacamuni Jisu na neimami iVakabula. Heavenly Father, we thank you for your mercy. We thank you for your love. We thank you for your protection, Father. As we come before you again this morning, we remember, we pray for the economy. Father, we pray for the stakeholders in the government. We pray for the government ministries, Father. We pray for all the state-owned enterprises. We pray for the private sector, Father. We pray for the NGOs, Father. We also pray for the industry that has been worst affected, Father. We pray for the airline industry. We pray for the tourism industry, Father. We know that traveling has been banned. Father, there are some people out there who don't have any food, who don't have anything to survive. Father, we remember them this morning. Father, we pray for the quick recovery. Father, we pray for the speedy recovery. Father, we pray for the nation's economy. Father, we pray for those in leadership. We pray, Father, for wisdom. Father, we pray for the decision makers, for the honesty, for the knowledge, Father, and the know-how, Father, for them to take us forward. Father, we pray for the policy makers. Father, we pray for the leaders, Father, that they will realize, Father, that the COVID-19, Father, that you wanted to show the world, you wanted to show Fiji what you said in Psalms 24:1. Everything in the world and in it and earth belongs to you. Father, they've stopped the traveling. They stopped everything because that is what you want, Father, for the nation, for the world to turn to you, Father. And Father, we pray. We have sinned, Father. We've done so many things, Father, that we're not supposed to do. So we come before you, Father. We pray for your protection. We pray for the speedy recovery. We pray for the nation's economy, Father, that all those people in leadership, Father, you will give them the wisdom. Father, you will give them the know-how. Father, you will give them the courage and the leadership skills, Father, for us to take us back to where Fiji was and the world was before the COVID-19. Father, we thank you that you will be listening to our prayers this morning. Isaiah 59:1 and 2 says, "Your hands are not too short, Father, and your ears are not too deaf, Father, to hear our prayer." Father, we come before you. We pray for the nation's economy, Father. We commit the nation's economy unto thee, Father. The donor agencies, Father, all the donor agencies can run out, Father, but your source, Father, will not run out. We must realize, the children of God here in Fiji and around the world must realize, Father, that you are the source, and your source never runs out, Father. We come before you, Father, and we pray. Thank you so much, Father, for your hand. Thank you for your love. Thank you for your mercy. Thank you that you will hear our prayers this morning. Thank you for the comfort, that you will comfort everyone, Father, that is sharing with us this morning. We pray in no other name but in the mighty name of Jesus Christ our Lord, and we say, "Amen and amen and amen." Veikidavaki tale vakadua ena mataka nikua vei keda na sema tiko mai. Sa mai koya tiko ya na ikarua ni ulutaga ni masumasu na mataka nikua. Vakavinavinakataka na nomuni gauna. Vakavinavinakataka na nomuni dau nanamaki mai. Ena Miracles Do Happen, ena veimataka 11 ki na 12, ena veimataka mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Sa na vakarau me da na goleva sara yani qo na kena tauri tiko na qiri. Kevaka e tiko na nomu text, iko rawa ni text mai na naba ni talevoni na 972117 se 9072117. Kevaka iko qiri mai, qiri mai na 3275136 se 3275136. Qiri mai, tukutuku mai me baleta na ka iko vinakata me na masulaki ena mataka nikua. Keda sara sa na taura sara qo, sa na toso sara yani ena aua ni veimasulaki. I Talaqase Rogers, taura mada ga na matai ni text toka qo, ni bera ga ya tou ciqoma mada na qiri. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Bula. Mai Nau, ni nomuni kerekere ni veimasulaki. Kerekere ga me masulaki ga o noqu ta. Meni. Koya tauvi kidney stone tiko. Io. E mosi na sareserena. Koya ga ya? Kei na ketena. Oi. Koya ga ya. Vinaka, dabe na vakabauta na mataka nikua. E Talaqase, me qai masulaki tale ga na dua na text qo, masulaki neitou bula ni neitou tai, dau tautauvimate. Kena ikarua, turu vei ni rabalavu e dua na macawa, sega tiko ni cegu, dua na marama mai Nadroga. Talaqase Rogers. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, au cabora vei kemuni Tamaqu na qiri ena mataka vinaka ni siga nikua. Na baca Tamaqu, tara tiko Turaga na bula ni liuliu ni matavuvale. Au sa masulaka Turaga vei kemuni noqu Kalou Turaga, na tauvimate ya Turaga, na kidney stone Turaga, ke tiko na nona kidney. Au sa vakaroti iko ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu, biuta na kidney qori, vakatikitiki laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Iko na mate ni mosi, biubiu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Au sa kaciva na nomuni dra me na qai ubureke mai na bure ni uluna kei na qeteqete ni yavana. Turaga, na vanua e tiko kina Tamaqu na tauvimate ya noqu Kalou, sa vakarota ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Me na biubiu sara ga ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Tamaqu. Nodratou bula na noqu Kalou Tamaqu, ira na text tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, nodratou iteitei Tamaqu, vakatale kina nodratou tai Tamaqu, e dau tauvimate tiko. Turaga, au sa kaciva noqu Kalou Tamaqu, na nomuni duru o, na nomuni duru bukawaqa, me na qai maroroya Turaga na nodratou iteitei. Turaga, na tauvimate dau tara tiko na bula ni nodratou tai. Nikua Turaga, au sa cudruva na yalo ni tauvimate. Ke tiko na curse, na vosa minimini, vosa muri, me na biubiu vakatikitiki laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga, sega tale ga ni guilecava vei kemuni Tamaqu. Turu vei ni rabalavu noqu Kalou Tamaqu, mai Nadroga noqu Kalou. Turaga, kevaka e sa mudu Turaga na idavodavo ni dra, ni oti e 12 na yabaki Turaga, ena tutu wale ga ni nomuni sulu Turaga. Kemuni se bera vakadua ni se bau veisau. Sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi, vuravura, ko i vuravura, me rawa kina na bula, sa i koya na yacamuni Jisu. Ka keitou vakabauta na mataka vinaka ni siga nikua. Au sa vakaroti iko, iko na dra, iko dave tiko, mudu, rauta ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Tamaqu. Vinaka vakalevu na veivakabulai keitou sa receive-taka Turaga. Na bula mai vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua. Laveti, rokovi, dokai na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na isoro ka ivakabula. Amen. Emeni. Mai. Au kerekere tiko qo, Sale Taveuni, Somosomo Taveuni, e? Io, mai. Au kerekere tiko me masulaki ga mai na yavaqu e malumalumu tiko na duruqu ruarua. Emeni. Kei na ligaqu ruarua e nunu tiko, e. Emeni. Au vakatitoko tiko qo, kere ga na vuku ni levu beka ni batabata, sa kere ga kina na nomudou veimasulaki na italatala. Emeni. Ko ga ya? Io. Emeni. Dabe na vakabauta nikua ni na cakacaka mana na Kalou. Talaqase, ni bera ga ya ni dua tale ga na text, na bula ni lasai tu mai vua na watiqu kei na vakanananu ca e dau curumi koya me keirau veilomani, keirau veimasulaki. Karua ni text, na neitou bula vakavuvale, noqu sasaga vakacakacaka kei na macala ni kerekere na FNPF. Sa waraka tiko ga qo, sa oti e ono na vula. Talaqase Taufa. Turaga, au sa masulaka na qiri lako tu mai Taveuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Na nona vakabauta na Turaga ya, Turaga, au sa masulaka na nona bula. Na duruna ruarua, iko na sui, iko na uto ni sui na Kalou. Kauta tani na mosi, cavuraka tani na yalo ni mosi, me rawa ni cakacaka taubale vakavinaka na Turaga ya. Ena dela ni nona vakabauti kemuni ka qiri mai kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka tale ga na ligana e nunu tiko na Kalou, ka sega ni taubale tiko kina vakavinaka. Au sa masulaka, Turaga, mo ni muria na dela ni uluna kei na qete ni yavana. Au sa cavuraka na yalo ni mosi, rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou so na vosa minimini, so na vosa cudru me taura na nona bula, au sa cancel-taka ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, me na vakadinadinataka na Turaga oqo, me na tucake, biuta tani na titoko me lako vakavinaka. Ni vakabauti kemuni, na kemuni na Kalou dau cakacaka mana, Turaga. Ena mataka nikua, vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veisereki na nona bula. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masulaka tale ga na text e lako mai, Rua na veiwatini, au curumi tiko na dredre vakavuvale, na yalo ni lasa i tuba. Au sa cavuraka na yalo ni lasa i tuba. Rusa, biuta na bula, vakatikitiki tani. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa vakatusa na yalo ni veilomani. Au sa vakatusa na yalo ni cakacaka vata, na duavata. Ena loma ni vuvale. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Se tale ni guilecavi na kerekere baleta na veivuke mai vei iratou na FNPF na Kalou. Turaga, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni na katuba, ni dau sega na katuba. O ni na dolava na katuba e tasogo. Ni vakarawarawataka na veika dredre. Ni na basika na nomuni cakacaka mana Kalou. Me rawa ni ra vakadinadinataka tiko o koya kerekere mai qo. Ni sa i kemuni ga na Kalou dau cakacaka mana. Ena mataka vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu ni sau ni masu keimami sa ciqoma. Jisu na neimami iVakabula. Ni bula vinaka. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Mai Nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Ia, au kerekere ga talatala, de rawa ni masulaki na neirau sasaga. Emeni. Vaveiwatini na baleta neirau, keirau veisemata tiko neirau poti liu. Emeni. Keirau kerea na kena cakacaka mana ni Kalou na kena vakailavotaki. Emeni. Koya ga ya Nau? Ia, vinaka vakalevu talatala. Emeni, dabe na vakabauta na mataka nikua, talatala qase Roji, ni bera ga dua na text, bula ni lasa i tuba vei watiqu, veivakalolomataki dau cakava tiko vei ira na yalewa tani. Kena ikarua ni text, kere veimasulaki ena vuce ni ketequ, sa oti qo e ono na yabaki na gauna e sele kina. Talatala qase Roji. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, au cabora vei kemuni Tamaqu na qiri ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga na noqu Kalou, vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu ni rau vakabauti kemuni, ni o kemuni ga Turaga ni rawata na ka kece ga. Baleta kemuni kaya na ka sa dredre vua na tamata e rawarawa duadua vei kemuni. Ena siga vinaka nikua na sasaga Turaga me toso na vale, na kena vakatorocaketaki na bula, au sa masu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na ligamuni matau ka se bera ni lekaleka me dodo, me ia na veivakabulai Turaga me na qai dodo, cakacaka mana. Kena finance-taki Turaga na toso na nodrau poti. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga rau dabe ena vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu, ni kemuni e kaya Turaga Jisu Tamaqu. Kevaka e vaka na sere ni mosita na vakabauta, kaya vua na ulunivanua me na toso. Ena toso neimami Kalou Turaga. Vinaka vakalevu ni kemuni na qai veivakarautaki. Ena siga vinaka nikua Turaga. Au sa masulaka, au cabora vei kemuni Turaga Jisu Tamaqu na text. Ena mataka vinaka ni siga nikua na vuku ni lasa i tuba. Veivakalolomataki tiko Turaga vei ira na yalewa Turaga na siga vinaka nikua. Au sa masu Turaga, au cabora vei kemuni Turaga na bula ni turaga. Turaga o kemuni kaya na yalo ni qase, na yalo ni gone nomuni. Ni tara na yalo ya Turaga ni qai veisautaka. Kauta tani Turaga na yalo ni lasa i tuba Turaga, the spirit of lust. Au sa cudruva me biuta na bula ya vakatikitiki laivi. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Ni kemuni na qai veisotavi ki na nona bula, kei na bula ni matavuvale. Sega tale ga ni guilecava vei kemuni Turaga. Na text ena mataka vinaka ni siga nikua. Ono na yabaki e vuce tiko na kete. Turaga au sega ni kila Tamaqu na cava e vuna. Ia au vakabauta ga Turaga na nomuni kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena rawa ni veivakabulai ni mataka vinaka ni siga nikua. O iko na kete normal, lesu tale na kena itokatoka donu ga, dodonu me a tiko kina ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua ke tiko na mosi, Turaga me na vakatikitiki laivi. Ke tiko so na mate, se so na vuce e tu i loma na noqu Kalou. Turaga nikua au sa masu ena kaukauwa ni nomuni dra. Me na ubiraki, me na buru na uluna kei na qeteqete ni yavana. Turaga me na vakila ko Turaga ni na laura na kete, e normal na bula Turaga, baleta kemuni sa na dabe dei ki na nona bula. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka oqo, na veikasi, vosa minimini, vosa muri, cakacaka na ivu ni ca, na caka sausau kece ga, au sa cudruva me biuta na bula e tolu oqo. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, masu na yacamuni Jisu na isoro kei vakabula. Amen. Ni bula vinaka. Bula talatala. Mai Ratu, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Kerekere ni masulaki na noqu vuvale. Mai, emeni. Noqu tani. Masulaki tale ga na noqu cakacaka. Emeni. Sa kena levu talatala. Koya ga ya, e? Dabe na vakabauta na mataka nikua, ni na rawa ni cakacaka mana na Kalou. Talatala qase Taufa, ni bera ya, dua na text tiko qo, o Mano mai Lautoka, malumalumu tiko na yavana, kei na nona sega ni vosa vakavinaka. Kena ikarua, luvequ tagane se qai yabaki 6, tauvimate, dada na lomana kei na yamena, mosi ni yava, sega ni taubale vinaka. Talatala qase Taufa. Turaga, au sa masulaka na qiri lako tiko mai na mataka nikua, baleta na nona vuvale, nona cakacaka, vaka tale kina na luvena tagane. Turaga, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, keitou dabe dei ena yalo ni vakabauti kemuni. Ni kemuni na cakacaka mana, ni dolava na katuba tasogo, ni vakarawarawataka na veika e dredre. Me ratou na vakila na vuvale ni kemuni na tiko tawa na nodratou bula. Eratou na sega ni rere, eratou na lako na doudou, eratou na lako na qaqa. Eratou na sotava na nomuni veivakarautaki. Ni se kemuni na Kalou dau veisotavi ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vakabauta o qase ya Turaga. Ni na sotavi koya ena mataka vinaka ni siga nikua. Ena nona cakacaka vaka tale kina na nona vuvale. Au sa masulaka na bula nei Mano mai Lautoka. Sa cabora vei kemuni na nona bula, na nona gagadre na Kalou, yalo ni tauvimate au sa cavuraka tani. ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakatalega kina na cauravou, Turaga, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki. O ni tara na nona bula na Kalou. Se gone sara na bula. Ia na yalo ni tauvimate. Ke tu beka eso na yalo ni cudru, so na vosa muri, au sa vakarusataka, au cancel-taka ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga, nomuni veisereki, veivakabulai, veisotavi. Rokovi, dokai kina na yacamuni. O na yacamuni Jisu, na neimami iVakabula. Emeni. Vinaka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Bula vinaka. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Au tiko qo i tolu na macawa, e vakamecuiri tiko noqu qavoa. O e lai malumalumu mai na yagoqu. Emeni. Oti mai, oti toka mai vica na miniti qo me tarai au mai na. E set tu noqu bula kece. Emeni. Vale mai valenibula taucoko. Vaka me vaya tiko lai ga curu mai na uluqu, malumalumu mai na yagoqu. A sa tiko me vaya tiko noqu bula. Koya ga ya Ratu? Ia. Vinaka, ni dabe na vakabauta na Kalou na mataka nikua. Talega se Ratu, se vakacuruma talega na dua na text, noqu application ni job interview, kere veimasulaki. Kena ikarua, noqu na dau tubu nona dra. E dau mosi na uluna o Ana Seni mai Ra. Talega se Ratu. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka. Cabora vei kemuni Tamaqu na qiri ena mataka vinaka ni siga nikua. Cowiri tiko na qavokavoka, malumalumu tiko na yago. Turaga, o kemuni kaya Turaga na nomuni vosa noqu Kalou, ko sa sega vua na kaukauwa me lako mai vei kemuni. Baleta kemuni sa ivurevure ni kaukauwa vei ira sa malumalumu. Turaga, au sa cavuraka laivi Turaga na yalo ni cowiri ni mona, Turaga, na malumalumu ni yago. Turaga, au sa cudruva ena kaukauwa ni yacamuni Jisu me na biuta na bula ya vakatikitiki laivi ena siga vinaka nikua. Au sa kaciva na nomuni dra Turaga me na qai ubiraki mai na buru ni uluna kei na qeteqete ni yavana. Maroroi Turaga, me sa na bula Turaga ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Turaga, kevaka e tu beka eso na mate, au sa cudruva na yalo ni tauvimate ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ke tiko Turaga so na cakacaka ni vu ni ca, ena biubiu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena siga vinaka nikua. Turaga, sega tale ga ni guilecava vei kemuni Tamaqu na text ena mataka vinaka ni siga nikua, vuku ni vaqara cakacaka Turaga na kena application, Turaga na vanua cava e davo koto kina, au sa masu, sa kaciva na nomuni favor me na muria na application ya Turaga, me na favor-taka Turaga na nomuni tamata. Baleta o koya vakabauti kemuni, qiri Turaga e text mai, baleta ni vakabauta ni kemuni ga Turaga ni rawa ni cakacaka mana ena loma ni application ya ena siga vinaka nikua. Turaga, me na raica o koya, me na sarava Turaga na kaukauwa ni nomuni cakacaka mana ki na nona bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu Tamaqu ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu, na text Turaga e gole tale tiko ga mai Turaga ena vuku Tamaqu ni tubu ni dra. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na nomuni dra, au sa kaciva ena kaukauwa ni yacamuni Jisu me na qai ubiraki mai na buru ni uluna kei na qeteqete ni yavana ena siga vinaka nikua. Turaga, me na normalize na dra ya, me na normal kece noqu Kalou ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula, vinaka vakalevu keitou sa receive-taka na bula baleta kemuni kaya ni kemuni lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Qo Turaga neimami masu, masu ena yacamuni Jisu na isoro kei vakabula. Emeni. Ni bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Praise the Lord. Ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Sa vosa yani. Mai, ni vosa mai Ratu, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Bula vinaka na turaga na italatala qase. Bula re. Italatala mai Suva. Emeni. Mai. Sa na rawa ni kila na domo qiri tu tiko. Emeni. Na duru cala tiko i Labasa. Emeni. E sega ni sa lako vinaka tiko na duruqu vata na dibiqu. Emeni. Vukei au tiko na titoko. Aleluya. Sa kerea me dau masulaka tale mada noqu bula. Emeni. Vaka kina na tubu ni dra. Masulaka tale tu ga na tua bula na gone na cakacaka. Kerea na dau veivuke. Emeni. Koya ga ya Ratu. Vakavinavinaka na ka sa dau vakayacora tiko. Vinaka, vinaka. Dabe na vakabauta mata. Jiova na neimami Kalou, sa masulaka na qiri mai Labasa ena mataka ni siga edaidai. Turaga na malumalumu ni dibina, na malumalumu ni duru. Turaga dina beka ni sa qase tiko mai na tamata. Ia au sa masu na noqu Kalou, ni kaya tiko na iVola Tabu. Luke 1:37, ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Turaga, au sa cabora na nona bula nomuni tamata. Qiri tiko mai na vakabauta na mataka nikua. Turaga ni qai semata na ua, na viciko, na sui, na lewe. Turaga ni qai veivakarautaki, veisereki. Turaga na yalo ni vakabauta me qiri mai kina na mataka nikua. Sa masu na noqu Kalou. Sa vosa kina viciko, na sui, na lewe. Ua, na dra, yavavala ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sa ciqomi na bula, sa vakatusai na bula. Jisu na iVakabula. Amen. Ni bula vinaka. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Io, ni yadra vinaka. Mai Nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veiqaravi na mataka nikua. Emeni. Vinaka vakalevu na vakabauta na cakacaka ena vuku i keimami. Emeni. Au kerea sara tiko ga e dua na veimasulaki vua na ugugu e tiko mai Vancouver Island. Emeni. Litia na yacana. Aleluya. Me qaravi na kato ni gone na siga Vakaraubuka. Emeni. Au sa kerea tiko yani na veimasulaki me veiqaravi, me veiqaravi ga vakalou. Aleluya. Na veisele vakalomalagi. Emeni. Sa koya saka beka ga ya, au kerea tale ga masulaki na vuvale. Emeni. Na qase ni vale oqo e tu mai Vanua Levu, sa kerea tiko na nomuni na veimasulaki na mataka vinaka. Emeni. Dabe na vakabauta na mataka nikua, ni bera ga tale ga Sitaufa, o Vere na nona veilewai ni 8 ni siga ni vula o June, neitou ta me sereki mai na bula ni vakawelewele, neitou payments me veisotavi kina na Kalou. Tale ga Sitaufa. Turaga, au sa masulaka na qiri lasu mai na mataka nikua. Au sa cabora vei kemuni na nona vakabauta o Nau me baleta na bula nei Litia mai Vanuatu. Turaga, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, ni keitou na masu eke, ko ni na cakacaka mai Vanuatu, me tiko na Kalou, ko ni sa tiko na veiyasana kece ga ena mataka nikua. Turaga, na siga Vakaraubuka e lako curuma kina o koya na sele ni kato ni gone. Turaga, au sa kaciva na operation theatre, na operation team vakalomalagi. O Turaga, ni cakacaka mana, ni veisereki, ni vakacokau, sa masulaka. Kauta na yalo ni mate, kauta na yalo ni mosi. O Turaga, ni veivakarautaki na Kalou. Au sa cavuraka e dua na vosa muri, so na vosa minimini, so na curse. Au sa cavuraka tani na kaukauwa nei Jisu. Ena mataka nikua au sa ubiraka na bula nei Litia ena nomuni dra savasava. Ena mataka vinaka nikua. Vakatalega kina na nodratou bula, na nodratou ta, na liuliu ni vuvale, na nodra tiko yani mai Vanua Levu na Kalou. O, ni veivakarautaki, ni veisotavi ena bula ni vuvale. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Au masulaka tale ga na bula, na text e lako tu mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na bula na veilewai na Kalou. Vakatalega kina na nodratou ta ena vakawelewele, na kena sagai me qaravi na nodratou payment. Turaga, ni kauta na yalo ni wele, au sa cavuraka tani na yalo ni wele. Rusa na kaukauwa nei Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Na yalo ni vakavucesa, na yalo ni vakatitiqa, na yalo ni sega ni vakabauti kemuni. Au sa cavuraka tani na kaukauwa nei Jisu. O Turaga, ni solia vei iratou na yalo ni vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu na veisotavi. Vinaka vakalevu na veisotavi. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Ni bula vinaka. Mai Nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Ia, dua ga na kerekere, au kerea tu ga, kerea ni masulaki noqu kisi ni veilewai ni siga ni mataka. Emeni. Kerea tu ga na nomudou veivuke na veimasulaki me win-taka ga noqu kisi. Emeni. Koya ga ya. Ia. Na dabe na vakabauta na mataka nikua. Ni na cakacaka mana na Kalou. Tale ga Sero, ni bera ga. Dua na text oqo, o Nani mai Tovata. Tauvi koya tiko na Kalou ni draki. Kena ikarua ni text. Mosi ni kete, kei na mosi ni yava, kere veimasulaki. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, au cabora vei kemuni Tamaqu na qiri ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga Jisu Tamaqu, ena vuku ni veilewai ni siga ni mataka. O kemuni Tamaqu na Turaga ni veituraga, o kemuni na Tui ni veitui. Turaga, na vakatulewa e tu ga vei kemuni na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na qiri na mataka vinaka ni siga nikua. Nona vakabauta, keitou vakabauta noqu Kalou. Kemuni na cakacaka mana kina. Sa kaciva na nomuni favor me na qai muria na nona bula na siga ni mataka. Solia vei koya na confident ni na duri cake Tamaqu, matai ni Turaga, na Turaga ni lewa. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu, me na qai tukuna na ka dina. Baleta na ka dina ga Turaga na qai sereka na nona bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu, me na ni qai ni ena veisereki. Turaga, me na winitaka na nona kisi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Turaga, au sa masulakataka tale ga Tamaqu na text mai Tovata. Vuku ni tauvimate Turaga, e vakatokai na Kalou ni draki. Turaga, keimami vakabauta ni dua ga na Kalou, sa i kemuni Turaga Jisu. Ena siga vinaka nikua, iko na mata ni Kalou ni draki. Biuta na bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua, vakatikitiki, iko sega ni dodonu mo tiko i keri. Ena siga vinaka nikua, iko na mate lilo, iko kania tiko na yago, vakatikitiki laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga, au sa kaciva na nomuni dra me na qai ubiraka mai na buru ni uluna ki na qeteqete ni yavana Turaga, me na maroroi ena ligamuni matau sa dau dina. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu Tamaqu. Ke tiko na curse, na vosa minimini, vosa muri, caka sausau, lako tani, biubiu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu noqu Kalou. Me qai laveti, rokovi, dokai na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na isoro kei vakabula. Emeni. E, tale ga Sitaufa, dua na text oqo, o Lucy mai Kinoya. Au vakacegui mai na noqu cakacaka ena rua na vula sa oti, noqu loan payment sa sega ni saumi. Au rawa ni apply tale ga na vanua kere veimasulaki. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Hello. Mai, ni vosa mai. Sa bula vinaka. Mai, ni bula vinaka. Kerekere ga rawa ni masulaki tiko noqu bula. Emeni. Na vuku ni qeteqete ni yavaqu i ra e dau mosimosi tiko vakakina na duruqu. Emeni. Kerea me masulaki. Koya ga ya? Io, koya ga ya. Kei noqu bula vakayalo, kerekere. Vinaka. Dabe na vakabauta na mataka nikua ni na cakacaka mana na Kalou. Tale ga Sitaufa, ni bera ya, neitou kerekere ena FNPF e dua na text qo. kei na loan ena baqe, kere veimasulaki. Kena ikarua, veimasulaki na vuvale nei Ratu Levu mai Namelimeli kei na itikotiko Waidradra i Serua. Talatala Qase Taufa. Turaga, au sa masulaka na qiri lako tu mai na mataka nikua. Na qeteqete ni yavana e mosi tiko na Kalou. Turaga, keitou so na vosa muri, vosa minimini, so na curse, au sa cavuraka, rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa ubiraka na nona bula na nomuni dra savasava ena mataka nikua. Gadreva tale ga o koya na nona bula vakayalo. Turaga, vinaka vakalevu Turaga ni qai vosa ga e mata ni yalona me vaqara na vanua me vakaukauwataki kina vakayalo ena mataka nikua. Vakarusa tani na vanua e dau fellowship kina me vaqarai kemuni Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka na bula nei Lusi mai Kinoya. Sa sega tu na cakacaka, nanumi na payment na Kalou. Turaga, ni qai veivakarautaki na loan. Haleluya. Veisotavi na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka tale vakalevu na kerekere na FNPF. E sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Turaga, keimami sa vakararavi ga vei kemuni ni na takoso na veivakarautaki, veisotavi ena nodra bula era tekisu mai na mataka nikua. Me ra sotavi mai vei kemuni. Rokovi ga kina na yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na favor, vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veisereki. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Talatala Qase Rogers, dua na text oqo, vakavinavinaka o Maciu ena masulaki, e nanoa curu tiko ICU CWM. Sa yana rawa ka vosa rawa tale ga. Ya me qai dua na masu ni vakavinavinaka. Kena ikarua ni text, Tomu e Wailoku, vuce tiko na duru na ruarua, ka mosi tale ga. Osea, sivia na nona gunubia mai Australia. Talatala Qase Rogers. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga Jisu Tamaqu, me nomuni na cecere, na lagilagi, na rokovi Turaga, kei na bula Tamaqu. Masu a yaco na noqu Kalou Turaga sa yadra, Turaga sa vosa rawa tale ga. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni Turaga se bera vakadua Turaga ni bau veisau ena siga vinaka nikua ni kemuni kaya Turaga, kemuni ga na sala, na dina kei na bula. Vinaka vakalevu na bula Turaga, o ni sa ia kei na veivakabulai. Turaga me nomuni kina na lagilagi, na cecere Turaga ena siga vinaka nikua. Sega tale ga ni guilecava Tamaqu na text mai Wailoku ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, na vuku Tamaqu ni momosi ni duru. Turaga vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga. Kevaka kemuni kaya vei Isikeli me vosa kina sui me cakacaka, era qai toso vata me ra cakacaka. Keitou vakabauta ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, o iko na sui, cakacaka na ka buli mai kina ena siga vinaka. O iko na ua, na vuciko, na lewe, na dra, cakacaka na ka iko a buli mai kina ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Turaga vinaka vakalevu na nomuni dra mai na bure ni uluna kei na qeteqete ni yavana, ni qai veivakaukauwataki ena siga vinaka nikua. Turaga na yalo ni gunubia na noqu Kalou Tamaqu, Turaga e caka tiko mai na vanua tani, au sa masu ena siga vinaka nikua Turaga, o kemuni o Sama Turaga, kemuni tu na veiyasana kece ga. Turaga na vanua cava e tiko kina na noqu Kalou, au sa cudruva na yalo ni daumateni me biuta na bula vakatikitiki levu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Solia vei koya na vuku, na yalomatua. Turaga na cava e rawata na noqu Kalou Tamaqu me na yalomatuataka. Turaga na kena vakayagataki me na vakarokorokotaki na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka oqo. Laveti, rokovi, dokai na yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu na isoro kei vakabula. Emeni. Talatala Qase Taufa, dua na text oqo, e rua na vugoqu e rau vakawati ka vakaluveni ruarua. Rau sa dui biuta ruarua tu na nodrau vuvale, kerea me masulaki na nodrau bula o Sailasa kei Makelesi. Turaga, au sa masulaka na bula nei Sailasa kei Makelesi, na nodrau vuvale. Haleluya. Na bula ni Lasa i tuba, na bula ni sega ni guilecava na vuvale, sa ra tu na gone. Turaga, ni solia na yalomatua, kauta na yalowai na Kalou. Na yalo ni veivakatotogani, ni vuni ca e vesuki na nodrau bula. Au sa cudruva na yalo ya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, au sa ubiraka na nodrau bula ena nomuni dra savasava. Au sa kaciva na nodrau bula me rau lesu tale ki na vuvale, ni qaravi na itavi me vaka na nomuni veikacivi na nodrau bula. Ena mataka vinaka ni siga nikua, au sa ciqoma na favor, au sa ciqoma na veivakarautaki, au sa ciqoma na restoration ni vuvale. Rokovi, dokai kina na yacamuni. O, na yacamuni Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Dua na text oqo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Ni qai qiri tale mai vakamalua. Mai, ni vosa mai Ratu, kemuni sa on sara tu ga live tu, ni sa mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Masulaki na vuvale kei na. Koya ga ya? Na, Talatala Qase Rogers, ni masulaki mada ga na qiri. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, cabora vei kemuni Tamaqu na qiri ena mataka vinaka ni siga nikua. Ena vuku ni matavuvale Turaga Jisu ena siga vinaka nikua. Na veidredre, na ka lako curumi, na ka ratou gadreva Turaga. Io keimami vakabauta Turaga ni nomuni o vuravura kei na ka kece ga e sinai kina. A veivanua kei ira sa tiko kina, wili tale ga kina Tamaqu. O ratou na qiri tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua. Kemuni kila Turaga na ka ratou gadreva, kemuni kila Turaga na ka Turaga eratou vinakata na loma ni matavuvale. Io au sa masu ena mataka vinaka ni siga nikua ni keitou vakabauta na yacamuni Jisu. Na yaca e cakacaka mana na noqu Kalou. Na vakalevu Turaga Jisu me ni qai toso, cakacaka mana ki na nodratou bula. Loma ni matavuvale, Turaga na veidredre. Ke tu beka na yalo ni duidui, yalo ni veibau, cudruva, biuta na matavuvale. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, baleta kemuni kaya Turaga na vanua e tiko kina na duavata. O kemuni dau veivakalouvinakataki neimami Kalou. Ena siga vinaka nikua Turaga na kedratou, na medratou. Turaga na sasaga beka noqu Kalou Turaga, me vakavinakataki beka na vale. Au masu ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga. Ni o kemuni na yacamuni o Jiova Jaire, kemuni dau veivakarautaki. O kemuni na Epenisa, o kemuni na vatu ni veivuke. O kemuni tale ga Turaga na iyaloyalo ni votu levu, na vanua ni veivakaocataki. Vinaka vakalevu ni qai toso, cakacaka mana ki na nodratou bula. Vakarokorokotaki na yacamuni ena siga vinaka nikua. Masu ena yacamuni Jisu na isoro kai vakabula. Kerea me masulaki na neirau bula vakaveiwatini, bula ni dau vakayagataki lavo kei na gunugunu yaqona. Bera ya tale qase. Taufa dua na qiri tu qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka, ena yalo e vakabauta. Kerekere ni masulaki e dua na marama e curu tu mai Labasa. E mavoa tiko na matana. Ko ga ya, ko ga ya? Ia. Meni. Tale qase. Turaga, au sa masulaka na qiri lako mai na mataka nikua baleta na marama e davo tiko mai Labasa. Baleta na matana. Turaga, kemuni na Kalou dau veibuli, na Kalou dau cakacaka mana. O, ni qai tara na nona bula, tara na matana, ubiraka na kaukauwa ni nomuni dra savasava. Ke tu eso na mavoa, tu eso na mosi, so na vuce, au sa masulaka vei kemuni ni kauta tani Turaga. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vakabauta ya, ni na veisotavi na nodratou bula, nodratou vuvale, ena mataka nikua. Masulaka tale ga na bula, na text e lako tu mai na mataka nikua, na yalo ni duidui na loma ni vuvale, na gunuvi vakasivi na yaqona. Haleluya. Sa cavuraka toka na yalo cala, na yalo ni daumateni, na yalo ni viavialevu, na yalo ni dokadoka. Rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni cakacaka mana. Vinaka vakalevu ni veisereki. Vinaka vakalevu ni veivakabulai. Rokovi dokai kina na yacamuni. O, na yacamuni Jisu, na neimami iVakabula. Amen. Amen. Ni sa bula vinaka. Kere ni vosa tu mada ga mai cake. Bula vakayalo. Meni. Meni. Amen. Ko ga ya? Vinaka Ratu, vakabauta na mataka nikua ni rawa ni takoso na Kalou. Tale qase Roger. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, cabora vei kemuni Tamaqu na qiri ena mataka vinaka ni siga nikua. Kemuni raica tu na tavutu, na tao ni bula ya na noqu Kalou, ena siga vinaka nikua. Io Turaga, keimami vakabauta na mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Kevaka kemuni sa ciqoma na noqu Kalou Turaga, e dua Turaga e lako Turaga, vakayagataka na nona iyau ena ka ni vuravura oqo, ka lesu mai vei kemuni Turaga, kemuni sa ciqoma. Keimami masu na mataka vinaka ni siga nikua Turaga, ni qai ciqoma lesu na nomuni tamata Turaga. E qiri tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua, gadreva na veivuke Turaga. Io Turaga, keitou masu na mataka vinaka ni siga nikua Turaga, baleta kemuni kaya me keimami dau vakaraitaka na ka kece ga vei kemuni, na tagi, na cike, na masu. Io nikua keitou masulaka, cabora vei kemuni na nona bula. Turaga, ni qai nanuma tale Turaga na bula Tamaqu, nomuni tamata e qiri mai na mataka vinaka ni siga nikua. Nona sasaga lesu vei kemuni Turaga, na sega ni rawata. E sega ni rawata o koya na nona kaukauwa, na gadreva vei kemuni. Ena siga vinaka nikua ni qai veivakaukauwataki. Au sa kaciva Turaga, sureta na Yalomuni na Yalo Tabu me na qai tara na nona bula Turaga. Veisautaka Turaga na nona vakanananu. Veisautaka Turaga na yalona, baleta na nomuni vosa kemuni kaya Turaga. Ena siga vinaka nikua Turaga, noqu Kalou, me vakavoui Turaga na yalo Turaga. Me o kemuni Turaga mo ni kena iliuliu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula Tamaqu ni radini matavuvale Turaga sa mai biubiu. Au sa masu na noqu Kalou Turaga, ni kemuni kaya Turaga vei Mosese na lewe i Fero, toka ga e ligamuni, vukica na mawi, kemuni vukica na matau. Ni qai tara na yalona Turaga, ni veisautaka Turaga, me lesu tale mai kina na nona matavuvale, me ra mai duavata tale Turaga. E kena qaravi Turaga na ka rau sa yalataka oti vei kemuni. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga. Ni qai veivakarautaki, ni qai veimaroroi, ni veisotavi. Vanua cava e tu kina nona, au sa kaciva na yalona. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, mo lesu tale. Lesu tale ki na bula ni nomu matavuvale. Lai qarava tale na ka iko sa tuku, iko sa yalataka oti vua na Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua, vinaka vakalevu Turaga na veimaroroi. Turaga na cakacaka kece ni vu ni ca. Ko via mai voroka na matavuvale. Turaga ko via mai kauta laivi Turaga na bula ni qaravi kemuni. Au sa cudruvi iko, biuta na bula. Vakalesuya tale e loma ni matavuvale ka kece iko sa mai butakoca. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Qo Turaga ni mai masu. Masu ena yacamuni Jisu na isoro kai vakabula. Emeni. Emeni. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka talatala. Mai Nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Vinaka, au talatala, au kerekere me masulaki mada e dua na neitou tiki ni qele. E sa dede na kena sagai tiko mai. Sa yabaki vica vata mai qo na kena sagai tiko, e se bera ni dua na ka e macala. Kere talatala me masulaki mada. Na siga, na macawa qo ena ratou laurai tale na tabacakacaka ni qele. Kere talatala me masulaki. Ko ga ya Nau? Io, ko ya. Dabe na vakabauta na mataka nikua, Jiova na Tamai keimami, sa masulaka na qiri na mataka nikua, na kerekere na nodratou qele. Me na lai butuki Turaga. So beka na ka e tadre, so na ka e dredre tiko. Turaga, na vosa ni Vola Tabu e kaya na Jeremaia 32:27. E au na Kalou ni veitabatamata kece ga. Dua beka li na ka e dredre vei au. Turaga, o ira vakatulewa, o ira era lai raica, o ira lai butuka, o ira tiko na tutu ni vakatulewa, Turaga, era nomuni. Au sa masulaka na favor. Masulaka Turaga na katuba e tadola, veivakarautaki. Nona vakabauta na Nau e qiri mai na mataka nikua. Turaga, kemuni na sauma, na qai tukuna yalotaka na ka lelevu kemuni na cakava. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na katuba e tadola. Vinaka vakalevu na ka kemuni na cakava. Me ratou na qai raica sarava ni bula tiko e dua na Kalou. Koya e kaya na iVola Tabu, sega sara ga ni dua na ka, sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Masu ena vakararavi, ena vakabauta. Kumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Mai Nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Mai Nau, keitou sa rogoci kemuni tiko, ni kua ni vakarorogo na TV, ni vosa mai. Mai. Meni. Ko ga ya? Meni, talatala Christopher. Turaga, au sa masulaka na qiri lako tiko mai ya na bula nei Nau Mosi Naduruna, ena nona vakabauti kemuni Turaga. Keitou sa vakaio tale ga vei kemuni na mataka nikua ni keitou duavata kei koya. Turaga, vinaka vakalevu na yalo ni veisereki, keitou so na mate vuce, keitou so na vosa muri. Au sa vakarusataka ena kaukauwa ni Jisu. Au sa tara na nona bula, vinaka vakalevu Turaga na nomuni dra savasava. Ni na drodrova na mata ni yalona kei na nona bula. Tara na duru, me rawa ni taubale vakavinaka, me vakila o koya ni kemuni sa veivakarautaki na nona bula, veivakabulai ena nona bula na mataka vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu tale ga na gagadre tiko na text lako tu mai na mataka vinaka ni siga nikua. Baleta na gagadre ni kau yago ni mate na koro. Vinaka vakalevu Turaga na waqa ni veivakarautaki. Ni vakarautaka na favor, ni vakarautaka na kena ivodovodo. O, ni dolava na katuba tasogo. Me na dau tukuni yalotaki tu na nomuni favor na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni vakarautaka na kena draki. Ena mataka vinaka ni siga nidai. O, rokovi ga kina na yacamuni. Na yacamuni Jisu na neimami iVakabula. Amen. Talatala, se dua ga na text oqo, masulaki na bula ni noqu bui, dau lako tiko mai na dra i daligana kei na ucuna ka dau mosi ki na uluna. Ni bera ya tou tara mada na qiri qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Mai Ratu, nomuni kerekere ni veimasulaki. E vakamatau, malumalumu tiko. Ko ga ya? Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, cabora vei kemuni Tamaqu na qiri na mataka vinaka ni siga nikua. E vaka na imatau na noqu Kalou Tamaqu, e sa dau malumalumu tiko. Turaga, vinaka vakalevu na siga vinaka nikua Turaga, kemuni ga na vu ni neimami kaukauwa, kemuni ga Turaga na bulia na yago ya. Au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu Turaga, au sa kaciva na yava, cakacaka na ka buli mai kina ena siga vinaka nikua. Ke ko malumalumu mo na kaukauwa mai, na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ua na vuciko, na lewe, na dra, au sa vakaroti tiko na kaukauwa ni yaca i Jisu, cakacaka na ka iko a buli mai kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu Turaga nomuni na veisotavi, veisereki ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava tale ga na text noqu Kalou. Turaga noqu Kalou, na bula Tamaqu ni watina Turaga, dau lako tiko mai na dra Turaga, e daligana ena siga vinaka nikua Turaga, na mosi ni ulu, Turaga kevaka tiko na tubu ni dra, au sa cudruva na yalo ni mate ni tubu ni dra, biuta na bula, presa lako tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua, iko na dra, lako tiko mai daliga, sega ni dodonu mo lako tiko mai keri. Tasogo ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai, ni qai veimaroroi ena siga vinaka nikua Turaga, me na marautaka na bula. Turaga na yalo ni mosi, au sa cudruva me na lako tani. Yalo ni tauvimate, biuta na bula. Vakatikitiki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Oqo Turaga neimami masu ni vakabauti kemuni, masu ena yacamuni Jisu na isoro ka iVakabula. Amen. Amen. Me vaka ni sa mai toboki keda ke so gauna na mataka nikua, toro tale na gauna oqo meu vakavinavinaka yani vei keda na sema mai. Vinaka vakalevu nomuni gauna, vinaka vakalevu nomuni sema tiko mai na mataka nikua. Vakavinavinaka levu na Mai TV na veiliutaki, Stanley Simpson na director, Mrs Rachel Vulaono na CEO. Vaka kina vei iratou na crew, na veiqaravi, vei keitou na italatala qase, tou mai dabe tiko na mataka nikua. Vakavinavinaka tiko. Qai nanuma mo text mai kevaka iko sa vakabulai, kevaka sa sotavi nomu kerekere, qai text mai, baleta ni dua nomu tukuni yalo ena veibolei, veivakarautaki vei dua tale e lako curuma sara tiko ga na dredre. Me yacova na gauna vata oqo na siga ni mataka, Mai vei keitou na timi ni veiqaravi nikua, ni Kalou vinaka, ni qaqa tiko ena siga nikua. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.